Kata Mami, Mas, calonnya Citra itu udah tua. Statusnya juga muda. Laras kan kasihan ya, Mas, sama Citra. Laras nasehatin deh. Via telepon sih, Laras bilang sama Citra, Cit, kamu jangan sampai salah pilih ya. Mas, kalau menurut kamu gimana, Mas? Calonnya Citra itu udah tua, statusnya duda lagi. Coba ya. Sio, tidak manis minumannya Rara. Hah? Masa sih Mas nggak manis? Iya, karena manisnya ada di Rara begitu. Ih, Mas Benny, gombal deh. Mas, cobain lagi kalau gitu. Wah, bagus juga ini ukirannya. Iya tuh, ini tuh asli dari Jawa loh Pak. Mana? Ini meja ini. Ini Cina. Oh, maksudnya yang ngukir orang Jawa. Tasman. Sorry, saya tinggal sebentar tadi. Nggak apa-apa, Pak Peter. Ada Makmur yang nemenin saya. Makmur tidak tahu apa-apa mengenai barang antik. Tapi bagaimana? Sudah lihat koleksi saya? Cukup banyak? Cukup bagus? Lumayan. Memang tidak sebanding dengan koleksi Tasman yang luar biasa banyaknya. Berarti Pak Tasman ini orang kaya ya? Oh, Tasman ini kolektor terkaya nomor 3 di Jakarta. Wah, oh berarti koleksi mobil-mobil antik juga Pak ya? Oh, saking banyaknya tidak bisa dia parkirkan di rumahnya. Harus dia parkirkan di rumah tetangga-tetangganya. Wow, berarti banyak ya karyawannya yang ngurusin mobil antik itu ya? Lumayan. Kalau boleh tahu gajinya di sana berapa ya? 12 juta. Wow, 12 juta? Di rumah ini ya yang koleksi mobil-mobil antiknya Doro Papi itu saya yang rawat loh. Kalau bukan saya, itu mobil-mobil antiknya, wow, dan datang duel berantakan. Kalau memang kamu tertarik untuk kerja dengan Tasman, silakan saja. Nggak gitu Doro Papi. Boleh? Oh, boleh-boleh saja. Benar nih gajinya 12 juta. Ya, setahun. Ayo, Bagaimana Makmur? Kapan mau mulai kerja dengan Tasman? di sini lebih nyaman. Orang antik. Aku ra nyangka kowe teko karo kanca. Hok iya, jarine kanca kental. Bojoku mbok sliding tekel. Hok iya. Aku ra nyangka. Engke ndoro Mami? Mi, hari ini kamu masak makanan yang enak dan jos. Siap. Kita kedatangan tamu istimewa. Engke. Tamu istimewanya siapa nggih, Doro? Calon. Apa? Calon? Aduh, nyuwun sewu Doro Mami. Tapi maaf bukannya saya lancang. Saya cuma mau mengingatkan Doro Mami itu udah punya Doro Papi loh. Eleng Doro, eleng. Hus, ini ngomong apa sih? Maksudku calon menantu, bukan calon suami. Loh, yang tadi jemput Mbak Citra ya? Iya. Laras. Halo? Halo, Mami. Mami lagi ngapain? Ini lagi di dapur sama Darmi. Lagi pada libur ya? Monggo pinarak Doro. Iya. Iya, Mi. Makanya Laras telepon Mami. Mami nggak kesini. Ada Rara loh di sini. Aduh, pengennya sih gitu. Tapi ya gimana ya? Di sini itu ada tamu istimewa. Siapa, Mi? Calonnya Citra. Calonnya Citra. Akhirnya Citra dapet juga. Iya, kata Papi, dia itu adalah kolektor barang antik terkaya ketiga di Jakarta. Ganteng, Mi. Kayaknya sih ganteng ya waktu muda.
udah tua? Dia itu duda, namanya Pak Tasman, temannya papi kamu. Oh. Ya udah deh Mi. Nanti Laras telepon lagi ya Mi ya. Iya. Salam ya buat cucu kesayanganku, Dio dan Eci, ya. Dah. Dah. Ndoro Mami nuwun sewu. Jadi apa bener calonnya Mbak Citra itu Pak Tasman? Iya. Tak kuduga, tak kunyana, tak kusangka. Nasibmu sungguh malang, tak terkira Mbak Citra. Baik. Halo Mi, iya Mi ada apa? Sekarang? Ada apa sih Mi? Iya, Citra pulang Mi, iya. Kenapa, Cit? Ini Mami suruh aku pulang. Oh ya udah kalau gitu aku anterin pulang aja ya. Tapi kan, Nggak boleh gitu tahu. Kalau ngebantah orang tua tuh pamali, nggak boleh. Lagian pasti mami kamu nelfon kamu tuh pasti ada hal yang penting. ya tapi kan aku... Tuh telepon lagi tuh. Ini bukan Mami Van, tapi mbakku, Mbak Laras. Oh ya udah angkat aja, siapa tahu dia ada yang penting mau ngasih tau kamu. Iya Mbak Laras. Hai, Cit. Mbak udah dengar kabar dari Mami. Katanya kamu udah punya calon ya. Mbak Laras tau dari mana? Kok cepet banget sih kabarnya nyampe? Ya iyalah, Cit. Menurut aku sih, kamu pikir-pikir lagi ya. Maksudnya Mbak? Cit, sorry ya, bukannya Mbak Laras mau ikut campur. Ya, tapi kalau bisa sih, jangan laki-laki itu deh. Kok gitu sih Mbak? Emang kenapa sih? Iya deh, Cit, kalau bisa sih, jangan ya. Iya. Makasih ya sarannya. Iya. Dah Mbak Laras. Van, kita pulang sekarang yuk. Oh ya udah aku anterin ya. Mas, Yes. nih kopinya. Makasih sayang. Mas, hari ini kan kamu libur nih. Kita nonton bioskop ya sama anak-anak? Ngapain nonton ke bioskop? Nanti juga filmnya diputar di TV, gratis pula. Iya Mas, refreshing. Sekalian kita cari hiburan. Aku juga pengennya gitu sayang. Tapi badanku lagi pegal-pegal. Capek bingit. Pesan. Gimana kalau gini sayang? Laras sayang, pijatin aku dulu. Mau nggak? Setelah aku pijitin kamu, terus kita berangkat. Gimana? Pastinya. Oke. Pijit jadi nih. Oke, deal. Sanaan badannya. Gemuk amat sih. Van, masuk yuk. Cit, kayaknya aku harus telepon temen aku bentar deh. Oh ya udah, tapi habis ini kamu masuk ya. Iya. Yaudah, oke. Udah pulang toh kamu, Cit? Iya Mi, kan Mami yang suruh pulang. Ada apa sih Mi? Masih rapi, masih wangi. Sekarang ikut sama Mami, ada seseorang yang akan Mami kenalkan sama kamu. Siapa tahu, jodoh. Kata Mami, Mas, calonnya Citra itu udah tua. Statusnya juga duda. Laras kan kasihan ya, Mas, sama Citra. Laras nasehatin deh. Via telepon sih, Laras bilang sama Citra, Cit, kamu jangan sampai salah pilih ya. Mas, kalau menurut kamu gimana, Mas? Calonnya Citra itu udah tua, statusnya duda lagi.
aturan. Siapa sih ini orangnya? Itu tuh yang lagi ngobrol sama papi. Jadi dia, Mi. Orang yang Mami mau jodohin sama Citra. Iya, udah manut aja sini. Pak Tasman, ini kenalkan Citra anak saya. Anak saya sama papi maksudnya. Citra, oh my God. Kamu cantik sekali. Mirip dengan mendiang istri saya yang sudah meninggal. Tasman. Citra, ih kok gitu sih? Pak Tasman juga ganteng. Semoga jodoh. Mami. Ya ampun papi, Mami kok lupa. Mami itu kan mau ngajarin papi menjahit. Oh iya. Ini masuk yuk. Oh iya. Ya, kalian berdua bisa bincang-bincang dulu ya. Oke. Bye.